Ndiyakuthanda ukuza ezintabeni. Le yintaba iMulanje eMalawi. Ezi zona zingxangxazi zaseLuqabula. Ingumboniso omhle wamandla obugcisa bukaThixo. Wawukhe wacinga ukuba kutheni amanzi esuka kwezona ndawo ziphezulu zomhlaba? Luphawu lukaThixo ongumthombo wazo zonke izinto ezikhokelela ebomini. Namhlanje size kule ntaba sizokunqula uThixo kwaye yena yedwa. Ndinqwenela ukuba wonke umntu onyuke le ntaba abe ebezele ukunqula uThixo kwaye yena yedwa. Kodwa akukho njalo. Abantu baseAfrika baneenqaba ezininzi zobugqwirha nonqulo lwezithixo. Amaxesha amaninzi kukho iindawo eziphezulu engingqini apho amagqirha asebenzela khona njengeentaba iMulanje edume ngokuba yenye yeendawo zabo ezingcwele. Abantu bazisa iminikelo yabo yokutya ngemiphanda bezokungxengxeza kwizinyanya zabo apha nanamhlanje. Amagqirha namagqwirha afumaneka emaninzi kwilali nganye yaye kubuzwa wona izinto ezininzi ngalo lonke ixesha lezigaba ezibalulekileyo zobomi. Ezibandakanya ukuzalwa komntwana, ukugula, ngexesha lokufikisa, ulwaluko, imitshato nezingcwabo. Amagqirha ade abizwe azokuthandazela umhlaba ukuze uvelise isivuno esigqithisileyo bazise nemvula. Apha ke benza amasiko abandakanya ukunikela ngeenkukhu, ukutshiza igazi lezilwanyana, ukusasaza amathambo, ukubekwa kwamayeza neentloko zamathambo ezilwanyana kwizibonda ezisekoneni kwimihlaba yabo. Unqulo lwezinyanya kukunika imbeko komntu kubantu abadala ababhubhayo. Oku kwenziwa ngamadini, amasiko ndawonye namasiko ezifungo. Olu nqulo alwenziwa ngenxa yothando kodwa lwenziwa ngenxa yoloyiko nenkxalabo. Uluntu ngokubanzi luya ezingcwabeni nakwezinye iindibano kuba beqhutywa luloyiko lokuba baza kungonwatyiswa imimoya yezinyanya kungekuba bebefuna ukuya kuloo ndibano. Zisoloko icawe zivumela okanye zikhuthaza ezi zenzo okanye zenze ngathi aziboni ngenxa yokuba bezithethelela ngokuba yinxalenye yenkcubeko. Oku kuthi cwaka okanye kuthethelwe phantsi ngalo mba ngowona nobangela wenza icawe yeli lizwekazi iphile phantsi kwesiqalekiso ngaphandle kwezithembiso zikaYesu zobomi obugqithisileyo. iBhayibhile iyayicacisa ngokuphandle ukuba ukuya emagqirheni nonqulo lwezinyanya bubugqwirha nokunqulwa kwamadimoni. NamaSirayeli ayenetyala lokwenza oku amatyeli amaninzi, yaye uThixo wabagweba kanobom ngayo. U-Isaya isahluko sesi-8 ivesi ku-19 yaku-22. Xa bathe kuni, quqelani kwabaneshologu nakosiyazi, abalozayo, abadumzelayo, yithini, abantu mabangaguqukeli kuThixo wabo yini na? Ngenxa yabaphilileyo mabaquqele kwabafileyo na? Bhekani esiyalweni, esingqineni, ukuba bathe abathetha ngokwelo lizwi, boba abanasifingo. Bayakucanda kulo ilizwe begogotyelwe, belambile, kuthi ke xa bathe balamba, babe noburhalarhume, batshapise ukumkani wabo noThixo wabo, babheke phezulu. Babheke emhlabeni, nanko kuyimbandezelo, nobumnyama, bethiwe incithi, ingcutheko, begxothelwe esithokothweni. Isiqalekiso kwabo benza ezi zinto siqatha ngokwenene: ukungondleki, indlala, ukuphila phantsi kwembandezelo nasebumnyameni, ukuba phantsi koxinzelelo lwengqondo ndawonye noloyiko. Xa sibone ezi zinto kuluntu ngokubanzi zibubungqina, kufuneka sibone ukuba oku kwenziwa ixesha elininzi yinto yokuba uThixo esisusile isandla sakhe esentsikelelo, yaye isiqalekiso esuka kwimpatho kaSathana similiselwe. iLeviticus isahluko se-19 umqolo 31. Musani ukubheka kwabenemishologu, musani ukubafuna osiyazi,
ukuze nenziwe inqambi ngabo. NdinguYehova uThixo wenu. iDeuteronomy isahluko se-18 umqolo ngowe-10. Maze kungafunyanwa namnye kuwe ucandisa unyana wakhe nentombi yakhe emlilweni, novumisayo, nolitola, nohlaba izihlabo, nokhafulayo. Asiyonkungu kuphela eyenza intaba yaseMulanje ukuba ingaqondakali. Ngomnyaka wama-2003, uLinda Plonk, inenekazi lomlungu elincinane lomDatshi, lalahleka kwakule ntaba. Noxa amalinge athatha iveki yokumhlangula ngophephela nezinja zokufuna umkhondo ngokurhogola ivumba, umzimba wakhe awuzange ufumaneke. Abantu bale ngingqi bathi ukuba bebengxengxezile kwizinyanya ngomnikelo wamadini ngebefumene umzimba wakhe. Uyabona, ezi zinto zendele yaye indawo ezizintaba luphawu lwezindawo ziphakamileyo. Akunikelwa ngokutya kodwa, kunikelwa nangobomi babantu kwezi ndawo zoyikekayo. Ikhona intaba endiyaziyo eMozambique apho abantu abahlelelekileyo bangasoze bayijonge ngenxa yokoyika izenzo ezoyikekayo ezenzekayo kule ntaba. Uyabona, ukunikela ngobomi bomntu akunqabanga eAfrika, yaye ngelishwa ngabantwana amaxesha amaninzi abasoloko besengozini yeli sikizi libi. Abantu abaninzi abadala xa bethetha ngale mibono bayibonayo ezinyanya zabo, zivele kwimibono namaphupha, zisiza ngokungathi ziyasondela zize zinkqonkqoze emnyango, baye bona bathi bakuthumela abantwana babo abancinci abangenachaphaza, bababiza ngokuba abanasono yaye banyulu, baze bathumele bona base iminikelo kwiindawo eziphezulu. Kulapha kwezi ndawo apho ukubulala okuninzi kwenzeka khona. Khawujonge ukuba ilizwi likaThixo lithini. Deuteronomy 5, umqolo ngowesi-8. Uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo, nokuba ngowayiphi na into emilise esezulwini phezulu, nasemhlabeni phantsi, nasemanzini aphantsi komhlaba. Uze ungazinquli ezo nto, uze ungazikhonzi, kuba mna Yehova Thixo wakho ndinguThixo onekhwele, ndibuvelela ubugwenxa boyise koonyana nakwesesithathu nakwesine isizukulwana sabandithiyileyo, ndiwenzela inceba amawaka abandithandayo, abayigcinayo imithetho yam. Ukukhanya kunayo na into yokwenza nobumnyama? Ayikho loo nto tu. uYesu wathi kuMateyu 6 isahluko ivesi 24, akukho mntu unako ukukhonza nkosi zimbini, kuba eyakuyithiya le ayithande leya, athi mhlawumbi abambelele kule ayidelele leya. Aninako ukukhonza uThixo nobutyebi. Kufuneka sikhethe. Indumiso 24 ivesi 3. Ngubani na onokunyuka aye entabeni kaYehova? Ngubani na onokuma endaweni yakhe engcwele? Ngozandla zimsulwa, ontliziyo inyulu. Mnye kuphela uThixo okwenene, yaye siza kuye ngonyana wakhe onguYesu Kristu, owathi wafa emnqamlezweni ukuze thina sifumane isipho samahala sobomi obungunaphakade. Ngoku ke asengabo abantu bale nkqubo yehlabathi namasiko, kodwa siye sabandakanywa nosapho lwakhe, yaye sinenyweba yokumazi
uThixo njengotata wethu. uYohane sahluko seseshumi ivesi yesithandathu uthi uYesu kuye, "Ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi, akukho namnye uzayo kubawo engezi ngam." uYoshua 24 umqolo ngoweshumi, "Moyikeni ke ngoko uYehova, nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Susani oothixo ababekhonza bona oyihlo phesheya komlambo naseYiputa, nimkhonze ke uYehova." uMateyu 22 imiqolo ngu-37 no-38 wathi ke uYesu kuye, "Uze uyithande iNkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela, nangomphefumlo wakho uphela, nangengqondo yakho iphela. Nguwo lowo owokuqala nomkhulu umthetho." Kufuneka sibuyele ekunquleni yena kwaye yena yedwa kuzo zonke iinkalo zobomi bethu, hayi ngecawe qha xa sisenkonzweni zethu, ngokuba uThixo akantlanywa. Ukuba sibona ingxelo eza nabavangeli abakhulu kwilizwe lilonke, sifumana ukuba iAfrika ineebhiliyoni ezintathu zabaguqukele kubuKristu, kodwa abantu baseAfrika bayibhiliyoni enye kuphela. Kuthetha ukuba iAfrika isindiswe ngaphezulu kokuphindaphindwe kathathu. Usindiso olulodwa asiso sicwangciso esipheleleyo sikaThixo siza ngoYesu Kristu sethu. uYesu yimbewu engenakonakala, yaye ayikho into eyakuze iyonakalise okanye itshintshe ubunyulu nobungcwele bakhe. Laa mbewu inako ngokupheleleyo ukusenza sihambe kwizithembiso zakhe zobomi obugqibeleleyo. Kodwa ke ukuba uYesu uhlala eyimbewu, ulithemba elinokubakho kuphela kuthi. Le mbewu mayikhule kwiinkalo zonke zobomi bethu, ukuze ukuzalisekiswa kwamandla obukumkani bakhe kube nokuqatshelwa. Imizekeliso, isahluko sesithathu, imiqolo yesihlanu yakwesithandathu. Kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami kokwakho ukuqonda, uze umazi yena ezindleleni zakho zonke, wowulungelelanisa umendo wakho. Masihambeni yaye sigqibe esikuqalileyo. Okokuqala, thembela eNkosini ngenhliziyo yakho yonke. Besoloko sithembele kumagqirha nezinyanya, hayi kwinkosi. Ukuba besithembe yena, besiza kubuza kuye, hayi ababhubhayo. Nabani na esithembele kuye, sibuza kuye. Eli themba libalulekile kutshintsho. Masibe nefuthe ngokupheleleyo yaye sithembe ukuba uThixo ungakuthi akachasenanga nathi. Masithembele kuye njengotata othembekileyo, nonothando olizwi lakhe lingasoze libuye lilambatha. Xa sithemba yena ngeentliziyo zethu zonke, siza kuvele sihambe kwiindlela zakhe, silandele imithetho yakhe, ndawonye nemiyalelo yakhe zibe lilifa lethu, izithembiso zakhe, njengoko siyinxalenye yosapho lwakhe. Okwesibini, ungoyami kokwakho ukuqonda. Amasiko wethu, inkcubeko ndawonye nendlela yokwenza besiyiboniswe ngootata bethu yiyo engunozala wohlobo lwethu lokucinga. Ukoyama kokwethu ukuqonda kusikhokelele kule dyokhwe yobuhlwempu, yaye into yokuqala xa siphuma phantsi kwedyokhwe kukuvuma ukuba ukoyama kokwethu ukuqonda akusenzelanga nto. Kufuneka intobeko enzulu ngokukodwa khona ukuze amasiko aqhawulwe yaye sitshintshe iindlela zethu. Xa sizithoba yaye sivuma ukuba iindlela zethu ndawonye neendlela zezinyanya zethu azikhange zibe nampumelelo, uza kusiphakamisa yena. Kanti nakwezolimo kufuneka sivume ukuba
Ukuqonda nobulumko bukaThixo bungaphezulu kobotata bethu. Impakamo ithi, utata wam notatomkhulu babelima ngolu hlobo, yaye nam andizukutshintsha. Ukuba ulikholwa ke ngoko, ngubani utata wakho? Ukwenza amasiko sisibophelele kunzima ukohlukana naso, kodwa yile nto intle ngokwenza izinto ngendlela kaThixo. Ukwenza izinto ngendlela utata wam wasemhlabeni andibonise ngayo kukhokhelela kuphela ebuhlwempini. Masikulungele ukwenza utshintsho. Ootatomkhulu bethu abakhange basinike ulwazi lokwenza ubutyebi. INkosi ikwenzile oko, yona yaye ke yasibonisa indlela ekufuneka senze ngayo oko. Ukuzinikela kukaYesu ekwenzeni kuphela oko ayalelwe ukuba makakwenze ngutata wakhe, yaye athethe oko utata wakhe akuthethileyo kuye, kusinika umbono omangalisayo wokuthobeka kwakhe nokungazingci. uYohane isahluko sesi-8, umqolo 28. Nokuba andenzi nto ngokwam, ndisuka ndizithethe ezi zinto njengoko wandifundisayo uBawo. uYohane 5, umqolo 19. Inene, inene ndithi kuni, unyana akanakwenza nto ngokwakhe engathanga abone uyise eyenza, kuba izinto asukuba ezenza yena, ezo uyazenza unyana kwangokunjalo. UYesu wakuzalisekisa konke wayenokwenza, engaxhomekekanga kuye, kodwa exhomekeke kutata wakhe. Uyise wambonisa ukuba makenze ntoni, wakwenza, yaye wanempumelelo. Impakamo nokuzingca ifuna ukuzibonakalisa ukuba singenza ngcono, siphele sizama kangangoko sinako, sichasane nemithetho kaThixo, size sothuke xa singaphumeleli kwezakwamoya nezibonakalayo. Besinokuphila ubomi obuzukileyo ngokwenene ukuba besizalisekisa yonke iminqweno yakhe ngathi. NjengoYesu, kufuneka senze kuphela oko simbone utata wethu wasemazulwini ekwenza, yaye sithethe kuphela izinto esimve yena ezithetha. UThixo wazi ngokugqibeleleyo, ungumdali wako konke, ungoyena kudala elima. Uzazi nzulu izityalo, imihlaba namaxesha ngokuba zacwangciswa nguye. Ungumfama ogqibeleleyo. Ngoko ke kufuneka silandele okwakhe ukuqonda, ngenyameko siqwalasele konke athe wasibonisa kona ukuba masikwenze. Okwesithathu, kufuneka simazi uThixo ezindleleni zethu zonke. Kufuneka siyiqonde ngokucacileyo indawo kaBawo wethu osemazulwini ebomini bethu, ukongamela kwakhe nobukhosi. Zonke ezi zivuselelwa ke nguye ukuze sibe nefuthe eliphelelisileyo lokuba ngenene kufuneka sitshintshe. Kufuneka sohlukane nonqulo lwezinyanya ndawonye nobugqwirha. Isiqalekiso siqhawule ngenxa yegazi likaYesu kunye nomsebenzi wakhe owagqitywayo emnqamlezweni, yaye sesikhululekile kubukhoboka nokoyika imimoya yezinyanya. Igazi lakhe lisithengile ngexabiso, yaye singabantwana bakhe. Sidityaniswe kumnombo kaYesu ngokuba siye saguqukela kuye nakuThixo njengotata, ngoku singabantu bakhe. Ukuba siye sangabantu bakhe, singabe sizifaka kunqulo lwezinyanya okanye ekwenzeni amasiko? Ayihambi njalo. Singakuye okanye sichasene naye, siyinxalenye yosapho lwakhe okanye hayi. Ezindleleni zethu zonke kuthetha nje oko, endaweni yonke, emsebenzini, amazwi, izenzo ndawonye nokucinga. Oku kuthetha ukuba sikhumbula yena xa kuzalwa umntana, kwizigaba zobudala, xa kutshatwa, kwimingcwabo, ngempiliso, ngaphambi kokuba sityale izityalo, ngemvula, ngesivuno, entweni yonke. UYesu wathi ubukumkani bukaThixo bufana negwele entlameni yesonka elingena kwiindawo zonke zentlama, oku kubandakanya ke nezolimo. Kufuneka senze esikuboniswe ngutata wethu osemazulwini. Wazi ngokugqibeleleyo ukusisebenza nokusilondoloza ngenyameko isidiya. Kufuneka silandele
esibona yena ekwenza kwindalo kangangoko sinako. Silinganise imithetho yakhe kwezolimo apho liphezulu kakhulu uqondo lweemfuno nomcelimngeni emhlabeni. Ingaba ukhona wakhe wabona uThixo elima umhlaba udalileyo? Okanye ingaba ukhona owakhe wabona uThixo etshabalalisa imfumba yemvuthuluka eyombathise ngaphezu komhlaba, le sibize ngokuba yingubo kaThixo, ngokuyitshisa ayisuse okanye ayifake ngaphakathi emhlabeni ngoomatshini? Impendulo icace gca, nguhayi. Zange uThixo enze loo nto. uThixo akaphethuphethuli mhlaba okanye atshabalalise okuhle kwakhe ambathise ngako ngaphezu komhlaba. Ke ngoku kutheni le nto sisoyamba kokwethu ukuqonda? Siphinde singayithembi le ndlela yena asibonise yona yokulima. Ingaba sicinga ukuba sazi ngcono kwezolimo kwegqitha uThixo, okanye impakamo yethu ukwenza ngendlela yethu? Sisathemba indlela zootata bethu ngaphezu kwendlela kaThixo? Sithoyame nangoku kokwethu ukuqonda. Ubungqina bam, ndafumana isidanga sokuhlonitshwa kwezolimo. Ndafunda iminyaka emine ndifundiswa ziinkokheli ezingumthombo wezolimo eMzantsi Afrika. Basifundisa ngolimo ngendlela yokuphethuphethula umhlaba nzulu nokuguqulwa kwawo ndawonye nendlela ezi zinto zixabiseke ngayo. Ndathi ndakudibana noBrian Aldrave. Konke ndandikufundile kwafuneka ndikulibale. Loo madoda axhomeke kukuqonda kwabo. Kwaye kwafuneka ndiye endaweni apho ndandiza kumamela kuBrian yaye ndicamngce ngokwenene ngentliziyo le ize nendlela kaThixo yokulima ukuze simhloniphe uThixo kuzo zonke iinkalo zobomi bethu. uThixo ungumfama ogqibeleleyo, ungumdali ogqibeleleyo. Uyakwazi okona kulungele umhlaba nokona kulungele izityalo. Ngoko ke ndaye ndakuqonda ngokupheleleyo ukuba uThixo ngumfama ogqibeleleyo. Kwenza ukuba ndiyazi inyani yaye ndibe nefuthe elipheleleyo lokuba ukulima ngendlela kaThixo kukwenza into elungileyo. Le nduku luphawu lokubonisa abenyuka intaba indlela amabambe ngayo, yaye ndiyanikhuthaza ukuba niye kuThixo nize nifumane ngenene indlela yakhe njengoko usonyuka intaba yenkosi. Okwesine, izibhalo ezingcwele zithi uyakulungiselela iindlela zakho. Xa sizalisekisa ezi zibhalo ngokuthobela ilizwi lakhe, sihamba kwisithembiso sokuba yena uyakusilungiselela iindlela zethu. Kweli lizwekazi laseAfrika sidinga ngokukodwa inkosi ilungise iindlela zethu ezigoso nezokuphelelwa lithemba ezifaka abantu kuhambo olungaphelele ndawo ixesha elide. Ukulungisa kukaThixo kuza kusikhokelela ekuzalisekeni kwezithembiso zakhe zobomi obugqithisileyo. Isilumkiso kuhambo lwethu apha ebomini bethu kukuba masisoloko sihleli kwesi simo sentliziyo yokukhumbula yena kuzo zonke iindlela zethu. Deuteronomy isahluko sesibhozo, umqolo 18, uze umkhumbule uYehova uThixo wakho, ngokuba nguye okunika amandla okuzuza ubutyebi, ukuze awumise umnqophiso wakhe, abe ufungele oyihlo njengoko kunjalo namhla. Kodwa ukuba uthe wamlibala uYehova uThixo wakho, walandela thixo bambi, wabakhonza, wabanqula, ndiyaningqinela namhla ukuba nobhubha kanye. Eli gama umkhumbule lifana nokumazi, ukucinga, makube sengqondweni oku okanye ukugcine engqondweni. Izigwebo zongakhumbuli yena kuzo zonke iindlela zethu ziqatha kakhulu, kodwa iintsikelelo ezixhanyulwa ngabo bahamba ekukhumbuleni yena zizogqitha le eziya xa sizibeka esikalini. iDeuteronomy isahluko sesi-7 ivesi ngu-13 uya ku-15 ithi, akuthande, akusikelele, akwandise, asikelele nesiqhamo sezizalo sakho, neziqhamo zomhlaba wakho, ingqolowa yakho, newayini yakho entsha, neoli yakho, nenkonyana yenkomo yakho, netakane lempahla yakho emfutshane,
emhlabeni lo wawufungela oyihle ukuba wokunika, wosisikelela ngaphezulu kwezizwe zonke, akusayi kubakho nto ingazaliyo, nokuba yindoda, nokuba ngumfazi kuwe, nasezinkomeni zakho ayisayi kubakho. UYehova ususa zonke izifo kuwe, nobulwelwe bonke ububi baseGibhutha, obo ubaziyo, akayi kububeka kuwe, uya kubeka kubo bonke abakuthiyayo. Sisindiswe lubabalo ngenxa kaYesu Kristu, yaye ngoku siphantsi komnqophiso omtsha, hayi umthetho. UYesu akezanga kususa umthetho, kodwa uza kuzalisekisa wona njengedini likayise eligqibeleleyo. Usibonisile indlela ekufuneka sihambe ngayo. Usibonisile waze wonyuke yona intaba iphezulu endaweni yethu. Ugcinile umthetho wakhe ongatshintshiyo, othi uvumele ukuba isiqalekiso siqhawuke ebomini bethu nasemhlabeni, khona ukuze sifumane ubabalo lwakhe olungasifanelanga, ndawonye nentsikelelo igalelwe phezu kwethu. Uyabona ukuba siyakholelwa ukuba lixesha leAfrika ngokwenene kufuneka sidilizele phantsi iindawo eziphezulu zokunqula izinyanya, yaye sityhilizele ecaleni amasiko obugqwirha aye asigcina singamakhoboka. Emva koko singeza yaye sonyuke intaba yenkosi, sinezandla ezicocekileyo kunye neentliziyo ezinyulu, sinqule yena yedwa ngomoya nangenyaniso.